Apa sih KARDOM kadoka ve la Karbitich 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tame la pen pini tani linali tumhan worenga war saya puthaksi labangso video long nang than pechini pon ekpo la pen kopia worenga war sai ma la pen kon ansi vacancies to mala bang kanali tum la bangso video arlo se chini pon ekpo la pen ali tum jong sila bangso YouTube channel long nang ko homri milang pulte ka chinghon pen nali tum subscribe ikon la pen adung hestame belar jan thegloi hadak stame nali tum berek denon la la pulte munan pini le ajar sonne la bangso YouTube channel long upload stame nang litum mobile long on notification nang le daprang pen nang litum stame beta kachini daprang ya fanlo tangte pathiek pen labang so awareng warsa ya puthakle lang ponana pen chithan ponana screen along thek pon long igi requirement board labang ke department of post lo lapen requirement title da Indian Post requirement 2023 lo lapen name of post bang dak BPM lapen ABPM lapen GDS da ke thom do lapen total vacancies dak 40,889 post pek lang pon lo lapen job type bang ke lake government of India lo lapen dak application start pon la bang ke 17 January 2023 pena lapen last date mate ki jutsi labang ke 16 February 2023 lo lapen qualification record dak bang thek ponlong igi nang litum class 10 pen class 12 pasan da chol lapen arta bang ke 18 pen 32 ang bong molom abang phu mate abang phi tumsi apply dun long ikchot polapen official website nang litum dak screen along thek ponlong po indianpost.gov.in labang sodim humri dam iglote nang litum stame klar dagalam chini pon ikpo lapen puthar dak lang pon thulanang dak circle wise dak post bang dak thak pon eklo lapen nem lapu arvianat bang ke name of post lo lapen postman post pon lo lapen AP circle long stame da 2480 an post pipon eklo mate thak pon eklo lapen assam long stame 407 an post thak pon eklo lapen asan thak si bihar circle lapen chhattisgarh delhi gujarat lapen haryana HP jammu kashmir jharkhand karnataka kerala MP Maharashtra and is circle long stame pinan an apos thakmon eglo nasening hang abang phu abang phetum nang litum prabjin pen ki jogdoni apansi chuning ripon eglo la pendak Indian Post requirement eligibility criteria lang pononang candidates planning to apply for the first mention about can check the education qualification and selection procedure through the official notification nalitum long igi la nili video description long stame nalitum link long igi hala bang so link long nalitum lang lo bole details long pon ekpol la penalitum jang se apply the nipulte nili fana humre igon nili whatsapp long nalitum fan apply link la pen notification ba nili nang sen ekpol la pen dak GDS suppose afan kachar liang dengki un neng la bang ke 10% tanalitum apply don long iglo la bang so apus along mate awreng warsai long bang lapen local language dak labang suppose long mate LLP labang suppose long mata class 10 le pasan ta chogek lapen other qualification dan nalitum computer knowledge to nangpo lapen knowledge of cycling lapen adequate means of livelihood labang so a course stamina nalitum unang po lapen lang pon nang dak Indian Post requirement age limit bang anali tum dak thek pon long po ikpo 18 to 40 years ang bong molom abang phumate abang fitum bang ke apply don long ikpo lapen application fee chithan pon lo ta dak application fee lang pon lo ta general OBC to man paroing si lapen SC ST lapen PH atum han bang ke dak sikang sita nang ne lapen arlo sopi mar tum han stame dak sikang sita anam bang ke nang ne lapen payment mon nang litum stame chini ikpo credit card debit card lapen net banking UPI lapen head post office lahai hoi penang litum pi ikmelo lapen Indian Post GDS requirement kai planning a process tame dak thiek penang litum thek ponlang po dak peklang poniglo lapen first of all open nalitum labang so video description along puthot nalitum kai apply link long labang so link long berik penalitum athing name homepage bang chiklang ikpo lapen nalitum aprang se registration paprang nang po registration paprang det penalitum login nang po login date penalitum kinang so sotodak personal details lai hui nalitum fill up ik nang po lapen det documents amukha banalitum documents bang upload ik nang po lapen kijutsi banalitum labang so form nalitum fill up ik tang thailo pulote nalitum submit nang po submit date penalitum la payment bang pi ik nang po application fee bang lapen det puthot nalitum labang so acknowledgement banalitum screenshot da and ik denon lapen print out sta nalitum print out ik denon labang ke mo aprang afan kinang sotlo lapen ke apply ning
links ta me dak nang litum thek pon long pole screen along dak pi pon ik thailo nang litum labangso article along wang iglo pole dak pen details nang litum lang pon long ikpo lapen ili thiak pen nang litum han koson se kai planning man labangso APHUTHAK stame nang than pachini pon ik pon nang litum jong labangso article long wang ik pole nang litum na screen long thek long registration lapen login lasto labangso dim nang litum ber igon dak ber ek det pen nang litum mathing nus tame kaprega page mate kaprega jan nang litum la mobile screen mate laptop computer screen long stame nang litum lang long ikpo lasidak chong hong ik chano alamso pen puthon nang litum na screen long thek ponang la official website dak wang ikelo indian post gds online gov.in nang litum na thek ponang po asa dia tha online gramin dek seva engagement nang litum la official website nang litum na screen long thek ponang ikpo lason dak thakse nang litum dak valid your details nang litum la apran nang litum details da mobile number email la pen application mate applicant amen koma bang phu bang phi sikai apply din ma la bang somen lo la pen father name date of birth gender la pen dak caste man nang litum dak pen select pon example la pen community la pen circle in secondary school la pen komanto ni kan sikai pass mal hai nang litum dak pen fill up din example la pen sam captcha la nang litum na screen long thek pon long pon la bang so captcha nang litum ber pen submit example la pen nang litum phan application id mate login id nang litum phan nang pi ko la pen nang litum stame login dat pen nang litum la form nang litum fill up example la pen kinang so documents nang litum upload example la pen submit example dalo la pen kai planning a process man la sono la pen aprang process ban ni list tame nang peklang pon ek thek that pot the ma dang ni long pen kai play abang phu abang phi ave la sinili bang ke na peklang pon ek thek that jong sana litum ko mane abang phu abang phi kai play du ni pulte mo la kai play ho jong si copy ni ka sik sak do pulte ni fan homri gon ni list tame nang chirap du ni fan bor ek po la sipinia video long bang la ansing ton jok jidat pola si mo kaprega video long le patha chitong tunang tangte do me thak me ka do ka ve la karbitich 2.0 youtube channel along kilang rad on fastame nilhin pen kardom.